אקעי מורי ורבותי, ס'איז ערב שבת חנוכה דא. עס איז די מנהג צו זיין זייער ביזי צו מאכן א זייער קורצע טאג ערב שבת חנוכה. סאו סופאוזעדלי איז נישט דא קיין צייט, און אונז האבן קביעות עתים לתורה, און אונז גייען מאכן, אונז גייען מאכן די קביעות'דיגע שיעור, אונז קענען נישט. ס'איז אביסל אזוי ווי דא א טייטש פון די ווילנא גאון און רבי נחמן ברסלב'ער אז קביעות עתים לתורה איז א לשון גזילה אזוי ווי היקבע גוי אלהים היקבע אדם אלהים ס'איז דא א אז מ'דארף גזל'ען די צייט סאו וועגן דעם איז נאך אין די קאר ס'איז אזוי מ'זאגט נישט פאר קיינעם אז אונז לערנען יעצט אונז גייען פרעטענדען צו לערנען פאר צען מינוט און מסביר זיין עפעס א ענין וועגן וועגן חנוכה און וועגן און וועגן די פרשה. ס'האט א שייכות און וואס נאר מ'קען. סאו איז דא די מעשה פון חנוכה, ס'איז דא די מעשה פון יוסף. ס'איז דא א פוינט וואס איך וויל, וואס איך וויל ארויסברענגען, וואס איך וויל משים זיין לב, און די אלע שמועסן וואס אונז רעדן דא זענען זייער למעשה'דיג, ס'איז נישט, ס'איז אנדערש, אויב מ'וועט פרעגן, מ'שרייבט און מ'רעדט און ס'איז דא פארשידענע שיעורים, יעדע איינס האט א געוויסע אופי, ס'האט א געוויסע מהלך וואס איך טראכט וועגן. און די די שיעור פון פרייטאג איז זייער אזוי למעשה, ס'איז געמאכט אויף צו צאמנעמען די אמת'דיגע פראבלעמען וואס מען מוטשעט זיך מיט זיי א גאנצע וואך, און פרובירן צו געבן עפעס א מהלך, געבן עפעס א געדאנק, געבן עפעס א זאך וואס מען טוט, וואס מיינט נישט, וואס איך זאג מיינט נישט אז איך ווייס וואס איך רעד, ס'מיינט נישט אז ס'איז א מסקנא, ס'איז ס'איז אלעס צו אנכאפן וועגן פון אנכאפן זאכן, וואס מען קען אפשר פון דעם שפעטער מאכן עפעס, מען קען אפשר נוצן צו פארשטיין. און די זאך וואס איך וויל זיך מתבונן זיין דא איז די קאנצעפט פון רשות. ס'איז דא, אין אנדערע ווערטער, פערמישן אויף ענגליש. און ס'איז דא אזא זאך, ס'הייסט מען טרעפט למשל חנוכה איז דא א הלכה אז סעודת חנוכה שטייט אין שולחן ערוך איז נישט סעודת מצוה נאר סעודת רשות, אין אנדערע ווערטער וואס איז די טייטש? וואס איז די טייטש רשות? האסט רשות איז טייטש פערמישן, מען מוז נישט, דו מוזט עס נישט טון, איך הייס דיך נישט טון, אבער דו מעגסט עס טון, איך געב דיך רשות עס צו טון. ס'איז דא אזא הלכה נאך אין די לשון רשות אין חנוכה וואס איז אינטערעסאנט, שטייט אין די חנוכה ליכט אין לנו רשות להשתמש בהם אלא לראותם, דאס הייסט מ'געט דיך נישט פערמישן, ס'שטייט נישט אסור להשתמש, אז די לשון פון די גמרא לכאורה איז אסור להשתמש לאורן, עפעס אזוי. דער מחבר פון די נר צדדי האט עפעס געמאכט א ענין פון פערמישן, דאס הייסט אונז האבן נישט פערמישן צו קוקן אויף עס, כאילו, אין אנדערע ווערטער ווען מ'זאגט עס אזוי, איז סתם דארף מען טראכטן אין די טייטש פון נר צדדי, בעצם וואלט איך געוואלט משתמש זיין, איך וואלט געוואלט, ס'איז עפעס א תשוקה, עפעס א עפעס א תאווה האב איך צו משתמש זיין אין דעם, אבער איך האב נישט קיין רשות סאו איך גיי נישט. און און איך וויל זאגן אז ס'דא א געוויסע ס'דא צוויי וועגן איך וויל מאכן מ'קען זאגן אז אזוי ווי יוסף און יהודה אפילו די אלע די אלע סארט טייפאלעדזשיס זענען נישט מדויק יוסף איז אביסל ביידע זענען אביסל פון די אנדערע עס איז נישט דא עפעס עפעס א מענטש מ'קען נישט אפילו קלאר טייטשן אזוי ווי א פסוק אדער עפעס צו ווייזן אז איינס איז דאס און א צווייטע איז יענץ אבער ס'איז דא אזעלכע צוויי טייפאלעדזשיס ס'הייסט אויף ענגליש זאגט מען ס'דא ס'דא א שיטה וואס זאגט איטס בעטער טו עסק פארגיוונעס דען פערמישן. און וואס דאס מיינט, איך וויל מסביר זיין וואס וואס איז די עומק דא, וואס איז וואס איז די פסיכאלאגיע, וואס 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 טוט זיך דא. און ס'גייט אזוי, רוב מענטשן, און איך מיין אז יוסף הצדיק איז אזא סארט מענטש, זיי לעבן אין א וועלט וואס אלעס וואס זיי טוען דארף מען האבן רשות קודם, קודם למעשה, דאס הייסט, אויב איך וויל מאכן עפעס א נייע פראדזשעקט, אויב איך וויל לערנען עפעס א מסכת, אויב איך וויל בויען א בנין, אויב איך וויל חתונה האבן, א מענטש פילט, ס'איז א פילינג פון א מענטש, דאס די פילינג איז נישט סתם א פילינג, ס'איז די מדת המלכות, ס'איז נישט סתם, ס'איז א אמת'דיגע וועג, ס'איז א חלק פון די נפש, א חלק פון די וועג וויאזוי סאסייעטי ארבעט, וויאזוי די מענטש, די נפש ארבעט, און ער פילט, א מענטש פילט, איך דארף האבן פערמישן, דאס הייסט, איך וויל בויען א הויז. און גלייך ווען עס איז מתעורר ביי מענטשן א רצון, יעדע זאך הייבט זיך אן פון א רצון, אזוי פון כתר, מען הייבט זיך אן א רצון, איך וויל עפעס טון, איך וויל בויען א הויז, איך וויל מאכן א נייע ישיבה. און רוב מענטשן, איך האב באמערקט, ווען מען רעדט מיט מענטשן, מען רעדט מיט מענטשן בכלל, און מען רעדט וועגן זיי וועגן געוויסע פראדזשעקטס, און ס'איז גלייך דא א שאלה, יעדע יעדע נייע זאך האט א קטרוג אויף עס, גלייך איז דא איינער וואס זאגט אה, כאילו, און ער טראכט אריין, און מען פרעגט א מענטש, א מענטש קען מיך זאגן א גאנצע דרשה, דו ווייסט, דו ווייסט מען דארף טון אזוי און אזוי, און אפילו אין ארבעט, צו אין, צו אין לומד תורה, צו אין אידישקייט, אין הלכה, מען דארף, די הלכה וואלט געדארפט זיין אזוי, און ער שרייט אזוי, און איך פרעג אים כאילו, די שאלה וואס מען פרעגט אים, נו, איז, איז, ווער לאזט דיך נישט? פארוואס, פארוואס טוסטו עס נישט? פארוואס, מענטש זאגט, ווייסט, ס'וואלט געווען אזוי גרינג צו מאכן עפעס א נייע ביזנעס, מ'וועט פארקויפן אזוי, און איך זע ס'איז דא א ניד פאר דעם, נו, פארוואס טוסטו עס נישט? ער טוט עס נישט ווייל די פילינג פון א מענטש באופן טבעי איז עטליסט ס'איז דא אזא סארט אופי, איז דא אזא סארט נפש פון א מענטש, אז ער פילט ער דארף ער דארף רשות פאר יעדע זאך, הייסט מענטשן, מען פרעגט א מענטש פארוואס ביסטו נישט געקומען לעצטע וואך, איך האב געמיינט אז אפשר וועסטו נישט וועלן, אקעי פארוואס האסטו נישט געפרעגט, ווייל איך האב זיך געשעמט, איך האב נישט איך האב נישט געוואוסט, בקיצור האסט נישט געהאט פערמישן, קיינער האט דיך נישט געגעבן רשות, מען איז מחנך אזוי אונזערע קינדער, און ווען מען גייט אין חדר מען איז מחנך אזוי, מען איז מחנך פאר די קינדער, יונגעלע, נעם נישט אן רשות, נעם נישט אן פערמישן, דאס איז דאס איז די קעבינעט. איז דא צוויי סארט אינגלעך, און ס'דא איינער וואס ס'ארבעט אויף אים די חינוך כאילו, און ער זאגט אקעי, פון יעצט לערנט ער זיך אויס, און ס'איז א ס'איז א סאך גרויסע חסרון אין דעם אויך, דאס הייסט איך דארף קודם דארף מען פארשטיין די זאך, אז ס'דא אזא סארט זאך, א מענטש פילט, איך. קען נישט טון אן פערמישן, איך האב נישט, ווער האט מיך געהייסן, ווער האט מיך געגעבן רשות, כאילו און ער טוט נישט גארנישט, און מען רעדט פון אדאלטס, פון מענטשן, זיי וואלטן געקענט טון, זיי האבן די יכולת, זיי האבן די כח, אדער קענען לפחות טרייען, און ער טוט עס נישט ווייל ער פילט אין לנו רשות להשתמש בהם, איך האב נישט פערמישן, איך האב נישט, קיינער געבט, און ער טוט נישט קיין שום זאך אן בעטן א ברכה פון די רבי, אן די רבי זאל אים הייסן אפילו, ווייל עס איז נישט גענוג, ס'הייסט ס'דא מענטשן וואס איז גענוג אז זיי האבן פערמישן, ס'דא מענטשן וואס איז נישט גענוג אפילו פערמישן, זיי דארפן ס'זאל זיין חובה, און דאס איז אין אידישקייט אויכעט, הייסט אין תורה און מצוות, און מ'רעדט אסאך מאל פון די קאנצעפט פון עבירה לשמה, מ'דארף כאפן אז ס'איז נישט אזוי שטארק די קאנצעפט, ס'איז דא אזא סארט נפש, דא אזא סארט מהות פון א מענטש, וואס ער פילט, איך קען נישט טון א זאך אויב איך אויב איך האב נישט דא אזוי צוויי, איך האב נישט פערמישן, ווער ווער האט מיך געגעבן, ווער ווער ביסטו, ומי אנכי, ומי שמך לאיש, ווער האט דיך געגעבן פערמישן דאס צו טון, און ס'איז דא נאך א טיפערע מענטש, נאך א מער מער סטאק אין די וועג, וואס זאגט איך טו נישט גארנישט אויב ס'איז נישט מחויב, איך דארף איינער זאל מיך הייסן, ס'איז א פאקט, אמאל איז דא א רבי און א תלמיד, די זאך וואס די רבי, די רבי, א גוטע רבי איז איינער וואס ער קען געבן, ס'דא צוויי, דו ווייסט צוויי סארט גוטע רבי'ס, אבער איינער געבט פערמישן פאר זיינע חסידים, ס'הייסט אסאך מענטשן ווילן טון אסאך זאכן, ער געבט רשות, ס'הייסט, איים גיווינג יו פערמישן טו בי העפי, למשל א מענטש וויל זיין פרייליך, וויל טאנצן, און ער איז צופרידן, ער באקומט א בשורה טובה, און פארוואס טאנצט ער נישט? ווייל ער פילט די סאסייעטי ער געבט נישט פערמישן, סאו מ'דארף האבן א רבי וואס זאגט רבותי, אויב עס שטייט אין שולחן ערוך, אויב איינער האט א בעיבי מעג ער מאכן א קידוש שבת, ער האט פערמישן זיך צו פרייען אביסל, ס'דא מענטשן וואס זיי פילן נאך אלץ נישט גענוג פערמישן, מ'דארף נאך צולייגן א גאנצע חסידישע שמועס, רבותי ס'איז חנוכה מ'מעג זיין פרייליך, מ'מעג זיין בישוב הדעת, איי כ'האב דאך א דאגה איך דארף דאך צאלן מיין רענט נעקסטע וואך, אקעי, באט כאילו עס איז א סתירה, כאילו איך האב נישט רשות זיך צו פרייען, אקעי מ'האט דיך געגעבן רשות, רשות, סעודת הרשות, איך געב דיך רשות צו מאכן א סעודה, האסט פערמישן. יעצט ס'איז דא א צווייטע סארט מענטש, א צווייטע סארט וועג, ס'הייסט מ'דארף מ'דארף עומד זיין אויף דאס, ס'הייסט ביי די רגע וואס מ'כאפט אן א זאך וואס מ'רופט עס א נאמען, גלייך איז מעורר, אקעי, טא ווער ווער האט עס ווער האט אונז איינגערעדט אז ס'איז אזוי? ס'הייסט, פארוואס דארף מען פערמישן? זייט ווען איז א מענטש באשאפן אז יעדע זאך וואס ער טוט דארף מען פערמישן? ביסט נישט קיין קינד ענימאר, ביסט דאך א עדאלט, ביסט דאך ביסט דאך ביסט דאך א אינדעפענדענט יומען ביאינג. וואס וואס איז די זאך? איך וויל מאכן א ביזנעס אבער איך פיל איך דארף פערמישן פון איינעם. רוב מענטשן וואס מ'רעדט מ'דארף וועלידעישן, מ'דארף חברים וואס זאלן אים קענען זאגן אה דו טוסט גוט. ס'איז אלץ אזא ווי א אנדערע סארט פערמישן. און אמאל טראכט א מענטש, אמאל קומט ער אן, אמאל טראכט קומט ער אן צו אזא זאך, ווער זאגט איך דארף פערמישן? ווער זאגט איך דארף יעדע זאך רשות קודם למעשה? אפשר זאל איך טון, איי ס'האט נישט געלונגען, איז אויף דעם זאגט די מימרא, מ'וועט בעטן פארגיוונעס, מ'וועט, אויב ס'געלונגט נישט, בסדר, איך האב געהאט א רעכט, הייסט, איך מוז נישט באקומען רשות בכלל, איך מוז נישט, דאס איז אמת'דיג די עומק, איך מיין, מ'רעדט וועגן יהודה, דוד המלך, וואס ער קען טון זאכן אויף זיין עבירה לשמה, און ס'איז זייער אנדערש ווי יוסף, און דאס איז באופן כללי, מ'זעט אזוי אין די גאנצע פרשה פון יוסף. יוסף טוט נישט גארנישט אן פערמישן, ס'הייסט ער וויל זיין א מלך, למשל מען הייבט אן פון די מעשה אזוי, יוסף וויל זיין א מלך, און ער קען, ער מלכ'ט, ער וויל, ער וויל זיך, ער זיך מסתכל, ער האט א תשוקה, ער האט א תאווה, ס'הייסט ער, מען דארף פארשטיין דאס, ביי די וועי, ווען א מענטש פילט א תשוקה צו זיין א מנהיג, על פי רוב, ס'הייסט בעומק לפחות, ווען מען רעדט פון דעם ריכטיג, נישט נישט נאר א תאווה, איך וויל, איך וויל פאוער, ס'הייסט ער פילט אזוי ווי א מענטש פילט א תשוקה, ער וויל שרייבן עפעס, וויל זאגן עפעס, ס'דא אזא כשרון, ס'דא אזא מענטש פילט איך קען עפעס געבן, איך קען עפעס. טוהן דא וואס איז איז אמאל איך טעגליך לערן איך האב עפעס וואס צו טוהן, מיר האבן גערעדט וועגן לעצטע וואך אבער דאס הייסט מ'דארף פארשטיין אז די תאווה יעדע תאווה ווערט איז אזוי ווי א שבירת הכלים ס'איז א נפילה פון עפעס וואס וואלט געדארפט זיין ריכטיג אבער ווען ווען א מענטש קומט אריין אין בית מדרש און איז זיך מתגדל מיינט עס בעצם צו זאגן אז זיין נפש זאגט אים איך האב דא עפעס צו פארקויפן איך האב דא עפעס וואס צו טוהן פאר דיך איך האב דא עפעס ענק צו געבן איך האב דא עפעס א כח א כשרון דאס איז מנהיגות מנהיגות איז א פאוער האבן זיין ריכטיגע א מנהיג צו קענען פירן מענטשן איז א כשרון פונקט אזוי ווי יעדע זאך אין אנדערע ווערטער אבער. ווען ווילאנג מען דארף פערמישן קען מען נישט אמת'דיג זיין א מלך, קען מען נישט אמת'דיג זיין א לידער, באופן אין א גרויסע וועג די חילוק פון מענטשן וואס זענען לידערס וואס זענען שטייען אויף די טאפ פון פון עני פיראמיד פון עני זאך, און מענטשן וואס זענען נישט לידערס, אין כמעט יעדע ענין איז די איינע פון די גרויסע חילוקים איז ווער ס'פילט אז ער דארף נישט פערמישן, דאס הייסט ס'דא מענטשן וואס בטבע זענען זיי נישט קיין מנהיגים, פארוואס זענען זיי נישט קיין מנהיגים? ווייל ער פרעגט רשות, און אויב ס'קומט איינער ער זאגט רבותי איך דארף זיין די רבי, ווייסט פארוואס? ווייל כ'האב געהאט א חלום, יוסף זאגט איך האב געהאט א חלום. אז איך גיי זיין דער מלך, זאגט מען אים, קיינער קערט נישט אז דו האסט פערמישן צו זיין דער רבי, א רבי איז א זאך וואס מען באקומט, א מלך, דו טוסט, וואס וואס איז ווי איז יהודה געווארן דער מלך, וואס הייסט וואס איז די מלכות פון יהודה, אין די לעצטע אין די לעצטע פרשה, יהודה קומט און ער זאגט, און מען גייט אים פארקויפן, מען גייט טון מיט יוסף אזוי, און ער איז נישט געקומען זאגן, ווייסט איך האב געהאט א חלום אז מען זאל נישט פארקויפן יוסף, איך האב געהאט א חלום אז מען זאל טון אזוי, מה בצע כי נהרגו אחינו, און שפעטער ויגש, מען זעט אין די המשך פון די פרשה, ער האט נישט געקומען זאגן ווייסט איך האב פערמישן, איך האב א כתב הרשאה פון די אלע ברידערס אז איך קען רעדן בשמם און איך קען קומען צו צו פרעה און צו יוסף איך גיי רעדן מיט זיי, הי דאזענט טינק, ער איז ויגש, ער טוט, ער טוט, אויב עס וועט נישט געלונגען, אקעי, הי וויל פעיל, באט ער טרייט, ער טוט, ער נעמט די ריסק און אן פערמישן, אן פערמישן, ער נעמט עס און ער טוט עס, און דאס איז זיין זיין וועג, סאו ס'איז זייער אנדערש, און דוד המלך יהודה, זייער זאך איז זיי טוען זאכן, זיי, ער נעמט נישט רשות פאר ער טוט עס. ביי ענק קוקט אן די גאנצע וועלט איז רשות, אלעס איז מען מעג אלעס, מען מעג אלעס טון, מען דארף פרובירן, אמאל געלונגט נישט א זאך, דעמאלס זאגט ער חטאתי, און יוסף האט אסאך א הארדער טיים צו זאגן חטאתי, פארוואס האט ער א הארדער טיים צו זאגן חטאתי, און עס איז צוויי טבע'ס פון מענטשן, דאס הייסט מען דארף עומד זיין אויף די ארקיטייפ, אפילו ווען מען זאגט עס למעשה איז עס אביסל אנדערש, ער קען, עס איז אים זייער שווער צו זאגן חטאתי, צו זאגן איים סארי איך האב געמאכט א מיסטעיק, פארוואס? ווייל. זיין טבע איז, וואס ער טוט, פילט ער, ער האט שוין באקומען לכתחילה מראש, און ער זאגט, רבונו של עולם, דו האסט מיך געגעבן די כוחות, מיך געגעבן די יכולת, כאילו איך פיל, איך האב געהאט א חלום, וואס זאגסטו איך באקום א עונש פאר דעם, וואס זאגסטו איך דארף, איך דארף זיך מתנצל זיין, איך בין נישט אזא סארט, קומט זיך נישט, ווייל איך האב דאך באקומען רשות, אדער עטליעסט איך האב א פילינג אז איך האב רשות, יהודה וואס ער טוט זאכן אן רשות. איז דען ער האט גארנישט קיין שום פראבלעם ווייל זיין גאנצע מהלך זיין גאנצע וועג פון טוהן זאכן איז איך טריי איך טוה עס איך פרעג נישט רשות נאכדעם אויב ס'געלונגט נישט בסדר איז מיין רעספאנסיביליטי אבער איך בעט דיך פערמישן דאס הייסט זייער מ'דארף כאפן אז די סיבה פארוואס ס'איז גרינגער תשובה צו טוהן ווען מ'איז ווען מ'איז יהודה איז גרינגער אסאך מאל מענטשן ס'איז נישט פעיר דוד באחת ועלתה דוד בשתים ועלתה לו שאול באחת ועלתה לו. און מען פרעגט ס'איז נישט פעיר, און אסאך מאל זעט מען אזוי, ס'הייסט ס'דא איינער וואס איז אן טאפ פון א פיראמיד פון ער איז דער רבי, און סאמהאו מ'איז אים מוחל אויף אלע זיינע עבירות, ס'הייסט, מ'קען דאך פרעגן אזא קשיא, מענטשן פרעגן די קשיא, דער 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 מנהיג, ער האט געמאכט א עבירה, נישט סתם נישט סתם א מיסטעיק, וועגן זיין מיסטעיק שטארבן מענטשן, ער איז דער דזשענעראל, ווען ער מאכט א מיסטעיק, ער פארט נישט די ריכטיגע, ער פארט נישט די ריכטיגע דירעקשאן, עס שטארבט 10,000 מענטשן. און וואס געשעהט? ער זאגט אקעי ווייל ער האט געזאגט א דרשה רבותי מ'האט געמאכט א טעות מיסטעיקס האוו בין מעיד און און שוין ער גייט ווייטער וואס איז די פשט? ווייל לכתחילה קיינער מ'קען נישט מ'קען נישט אמת'דיג וויסן קיינער איז קיינער איז נישט קיין נביא קיינער ווייסט נישט וואס וועט זיין אין יעדע אין יעדע סיטואשען אנדערע ווערטער מ'דארף נישט נבואה יוסף הצדיק בעצם מ'דארף זיין א נביא ער דארף עס זאל איינעם זאגן, איינער אים זאגן יעדע זאך ס'גייט געלונגען, יוסף ס'גייט געלונגען, דו גייסט ווערן דער מלך, און דו ווילסט נעמען די אוכל השנים הטובות און אוועק לייגן, מ'וועט דיך געבן רשות, ספעשל רשות, פרעה וועט אים חתמ'נען אים געבן א צעטל, כ'געב דיך רשות, מעגסט אזוי טון. יהודה ווען ער וואלט, ווען ס'וואלט געווען יהודה וואלט ער קיינמאל נישט געבעטן קיין רשות, ער וואלט עס געטון, שפעטער וואלט געקומען פרעה וואלט געשריגן וואס טוט זיך דא, מ'לייגט אוועק זאכן, זאגט ער יא כ'האב אזוי, און ער וואלט געווען גערעכט אדער נישט גערעכט. אבער פאר די צווייטע איז זייער שווער צו טון זאכן, פאר אים איז זייער שווער צו טון זאכן אן רשות, אן אן פערמישן. און למשל די מען רעדט וועגן וועגן די חשמונאים, די מכבים, זיי זיי מען דארף כאפן דאס, עס איז נישט סתם, ס'הייסט וואס איז די חידוש ווען ס'קומט מתתיהו כהן גדול צו יהודה צו ווער ס'זאל געווען דארט, און געהייסן יהודה טאקע די ערשטע, און און ער זאגט, קוק, ס'איז דא דא יוונים, זיי מאכן א גזירה, און רוב מענטשן לעבן אין אזא סארט זאך, ס'איז טאקע א שרעקליכע גזירה, די יוונים זענען שרעקליך, מ'דארף זיי, מ'דארף זיי, מ'דארף זיך א עצה געבן מיט זיי, מ'דארף מתפלל זיין, זאל האבן א מפלה, אבער רוב מענטשן, מ'באהאלט זיך אין א וואלד און מ'גייט עפעס טון, פארוואס רוב מענטשן מאכן נישט קיין מרידה געווענטליך? ווייל רוב מענטשן האבן נישט אין זיך די פילינג, רוב מענטשן זענען אזוי ווי יוסף, רוב מענטשן האבן נישט בכלל די פילינג אז מען קען מאכן א מרידה, וועסט מיך פרעגן עס האט נישט געלונגען די מרידה, בסדר, אמאל געלונגט נישט אלעס, אבער א נארמאלע מענטש ער פילט איך דארף עפעס רשות, איי ניד פערמישן, איך דארף פערמישן צו מאכן א מרידה במלכות, איך דארף עפעס פערמישן, האסט א היתר, האסט א רב וואס האט דיך געזעהט אז דו מעגסט מורד זיין די יוונים, אפשר איז די דין אז מען דארף מאכן מען דארף מאכן יהרג ואל יעבור ואל יהרג ווייל ס'איז דאך א פיקוח נפש, הו גיווס יו פערמישן טו מעיק א מלחמה? און און יהודה החשמונאי דער מתתיהו זאגט איך ווייס נישט, איך ווייס נישט ווער געבט מיך רשות, איך וויל אזוי טון, און איך גיי אזוי טון, עס וועט נישט געלונגען וועט מען שפעטער בעטן מחילה, מען וועט זיך גיין תשובה טון, אבער דאס איז די דאס איז די דאס איז די זאך וואס ער לערנט, וואס ער לערנט פון דעם וואס ער טוט, וואס הייסט. ער טוט זאכן אן רשות, ער טוט זאכן, און אין דעם געלונגען זיי, אמאל געלונגט עס נישט, און מען זאגט און מען מאכט אים, מען געדענקט אים לדראון עולם ווייל עס איז נישט געלונגען. אבער דאס איז די, עס איז דא צוויי וועגן פון פון טון זאכן בכלל, און מען דארף, מען דארף וויסן וועלכע איז ריכטיג און וויאזוי וויאזוי מען נוצט די ביידע, עס איז זייער וויכטיג, לפחות ווען אונז רעדן פון אזא סארט זאך, ס'איז זייער גרינג צו נעמען איין צד, ס'הייסט, יא אוודאי, דו קענסט עפעס טון זאכן, נעמען ריסק, ווער ביסטו? נאר דו קענסט זאגן אוודאי, דו ביסט עפעס א פחדן, דו טוסט נישט גארנישט אן רשות. מען דארף לפחות וויסן צו קענען האבן די ביידע מידות, קענען האבן א מידה, א מענטש דארף האבן אזא מידה, און ס'איז זייער וויכטיג, עטליסט ווי איך פיל איז מער וויכטיג צו די צייט, ווייל אונז זענען על פי רוב, רוב מענטשן זענען זייער סטאק אין די, אין די, מען רעדט פון גרויסע נישט פון קינדער וואס דארפן זיך טאקע אויסלערנען אמאל דאס צו בעטן רשות, רוב מענטשן זענען זייער סטאק אין די מהלך, מען דארף ביי אלעס בעטן רשות, יעדע זאך בעט ער רשות, און רוב מענטשן וואס זיי זענען סטאק אין פארשידענע זאכן איז ווייל ער פילט, כ'האב נישט קיין פערמישן, אין ראוי לרשות להשתמש בהם, ווייסט וואס פרוביר זיך משתמש זיין. עס געשעט, זען וואס געשעט. וואס האסטו אזוי מורא פון, וואס דארפסטו בעטן רשות אויף יעדע זאך? דו ביסט, דו ביסט אליינס די בעל, דו זיי אליינס די בעל הבית. אז ס'האט נישט געלונגען, וועט מען תשובה טון. עס איז דא תשובה, עס איז דא, עס איז דא, מ'קען זאגן חטאתי, מ'קען, מ'קען טרייען נאכאמאל. דאס איז די, דאס איז די, און אמאל געלונגט עס, מ'מאכט א גאנצע חנוכה, ווייל, ווייל איין מענטש האט געזאגט, איך ווייס איך האב נישט קיין רשות, איך ווייס נישט צו ס'איז אויסגעהאלטן על פי הלכה, איך ווייס נישט. צו מען מעג מאכן א מלחמה צו די רב האט געגעבן א היתר, באט איך גיי עס טון עניוועיס, ווייל ווייל איך פיל נישט, ער האט נישט בכלל די די זאך אין זיין אין זיין מיינד אז מען דארף פערמישן פאר אלעס. סאו דאס איז די, דאס איז די געדאנק וואס איך טראכט די וואך, וואס איך מוטשע זיך מיט, און מען קען פארשידענע דרושים דרש'נען ארום דעם און מאכן טיפער און מער אינטערעסאנט, אבער מען דארף, מען דארף עומד זיין אויף די צוויי, אויף די צוויי וועגן פון טו וועיס אוו ווארקינג אין די ווארלד, ענד סי וויטש וואן ווארקס און דו באוט אוו דעם. א גוט שבת.